Тем, кто не вернулся с фронта. В военной академии открыли монумент выпускникам вуза, погибшим на востоке Украины. Гранитный памятник весит около 30 тонн. На нем фотографии героев Украины и выгравированные фамилии бойцов, которые отдали жизнь в борьбе с оккупантами. Их имена выкарбованы тут, вы их можете бачити. Моє щире бажання, щоб тут імен більше не додавалося. На протязі півроку ми збирали ескізи, обговорювали рішення, і цей ескіз був затверджений вченою радою академії. Дякуючи патріотам, сильному волонтерському руху, вдалося зробити цей пам'ятник без витрати державних коштів. На открытие пригласили мать погибшего полковника Тараса Синюка, Наталью. Ее сын выпустился в 2001 году. Тогда академия еще была военным институтом сухопутных войск. На Донбасс он отправился одним из первых, погиб в июне 2014-го. Посмертно награжден званием Героя Украины. Ему пропонували работу в штабе, але он отказался. Он сказал, что там мои хлопцы. І я буду разом з ними. Саме основне для наших синів – це, щоб їх пам'ятали, щоб за них молилися і щоб з них брали приклад. Тому що вони були найпершими, їм було найважче. Без їди, без води, без патронів, без підтримки. Вони виживали, як могли.